لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسlimun. Sidang Jumaat yang mulia, di hari Jumaat yang mulia ini, marilah kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan kesehatan dan keselamatan serta rezeki yang luas oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan kesejahteraan di akhirat. Sidang Jumaat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak beberapa lama hari lagi tahun baru Buza 2565 akan beralih menjadi tahun 2566 dan tahun Masihi 2022 akan segera berganti menjadi tahun 2023. Apabila tiba tahun baru Masihi, maka orang-orang kafir selalu mengadakan sambutan dengan berbagai-bagai bentuk dan cara. Ada main bunga api, ada penyanyi lagu muzik, ada minum arak, ada menunggu serta menghitung mundur detik-detik pergantian tahun tempat jam 12 malam atau terkenal dengan kata countdown. Pertanyaan ini adalah bagi kita sebagai umat Islam, bolehkah ikutan-ikutan merayakan tahun baru pada tanggal 1 Muharram atau 1 Januari? Sidang Jumaat rahimakumullah, sebelum terjawab boleh atau tidaknya, kita sebagai umat Islam ikutan-ikutan meraya tahun baru, sangat perlu bagi kita mengetahui bahawa bagaimana asal sejarah adanya perayaan tahun baru itu sendiri. Tahun baru Masihi pertama kali dirayakan pada tanggal 1 Januari tahun 45 sebelum Masihi. Tidak lama setelah Julius Caesar dilantik sebagai Raja Rom, ia memutuskan untuk mengganti penggalan asal Romawi yang telah diciptakan oleh sejak abad yang ke-7 sebelum Masihi dengan menggunakan tarikh atau kalender yang baru. Raja Julius dibentuk oleh seorang ahli astronomi dari Iskandariah
yang menyokong akan tarikh baru itu dibuat dengan mengikuti pusingan matahari. Kemudian pada tanggal 24 Februari 1582, pemimpin tertinggi agama Katolik menetapkan tanggal 1 Januari sebagai awal pergantian tahun. Adanya penetapan inilah yang kemudian dirayakan oleh hampir seluruh negara di dunia, termasuk di tanah Melayu Nusantara atau alam Melayu kita ini. Sebenarnya bukan cara Islam dan bukan kebudayaan kita. Sesuai dengan peristiwa ini, kisah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "La taqumus sa'atu hatta ta'khuzu ummati bi akhzil quruni qablaha shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in." Ya Rasul, faqila ya Rasulullah, kafarisa war rumi, faqala wa manin nasu illa ulaik. Artinya, kiamat tidak akan terjadi hingga umatku mengikuti jalan generasi sebelumnya, sejekal demi sejekal, sehasta demi sehasta. Lalu ada yang menanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah mereka itu mengikut seperti Romawi dan Farisi? Beliau menjawab, selain mereka siapa lagi? Sedang Jumaat rahimakumullah, bahawa perayaan 1 Muharram atau perayaan 1 Januari sebagai awal tahun baru bukanlah milik umat Islam, sebab ia adalah perayaan hari raya kaum kafir, khususnya kaum Buza dan Nasrani. Oleh sebab itu, kita umat Islam yang ikutan-ikutan merayakan tahun baru, berarti ia telah menyerupai kaum kafir dan hukumnya adalah haram. Adapun dalil keharaman bagi seseorang Muslim yang ikut merayakan tahun baru Buza dan Masihi, sebagai firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim." Artinya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu katakan kepada Muhammad ra'inan, tetapi katalah unzurna, dan dengarlah, dan bagi orang-orang kafir siksaan yang pedih. Imam Ibn Katsir mentafsirkan ayat ini dalam tafsirnya menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala melarang kaum mukmin menyerupai perkataan dan perilaku orang-orang kafir. Dan Ibnu Umar radhiyallahu anhu juga meriwayatkan sebuah hadis bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Artinya, barang siapa yang menyerupai suatu kaum, maka ia termasuk bahagian dari mereka. Rawahu Imam Ahmad. Sedang Jumaat rahimakumullah, lebih khusus lagi dalil keharaman bagi seorang Islam yang ikut merayakan hari raya kaum kafir, sebagaimana hadis yang diriwayatkan dari Anas ibn Malik. Dia berkata, "Kana li ahlil jahiliyah yaumani fi kulli sanah yal'abuna fihima, falamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madinah qala kana lakum yaumani tal'abuna fihima wa qad abdalakumullahu biha hubima khairan minhuma yaumal fitri wa yaumal adha." Artinya, orang-orang jahiliyah dahulu memiliki 2 hari, Nairuz dan Mi'raj. Setiap tahun yang mereka berayakan ketika itu, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah, beliau mengatakan, "Dulu kamu memiliki 2 hari untuk merayakan di dalamnya.
Sesungguhnya Allah telah menggantikan bagi kamu 2 hari yang lebih baik, yaitu hari Aidil Fitri dan Aidil Adha. Merojak dari dalil-dalil di atas, maka haram hukumnya bagi seseorang Muslim menyerupai kaum kafir yang menjadi ciri khas kekafiran mereka, seperti akidah dan ibadat mereka. Ikut merayakan tahun baru mereka, misalnya menyalakan kembang api ataupun mai bunga api, menunggu detik-detik berganti tahun ataupun panggil countdown, memakai pakaian khas mereka seperti pakaian Santa Claus, berjalan berkilat ke sana sini di antara lelaki dan perempuan yang bukan muhrim sehingga berlaku perzinaan, dan yang lebih teruk dari itu sehingga meluputkan sembahyang 5 waktu dan lain-lain sebagainya. Yang kesemuanya itu adalah haram hukumnya. Sedang Jumaat yang mulia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu meneguhkan iman kita, keluarga kita, anak cucu kita serta saudara-saudara kita untuk tidak ikut merayakan tahun baru yang akan datang tidak berapa lama lagi. Akhirnya marilah kita tetapkan pendirian dan kuatkan iman dengan berdasarkan prinsip-prinsip lakum dinukum waliyadin, yakni untukmu agamamu dan untukkulah agamaku. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Maksudnya, tidak pernah orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani reda kepadamu sampai kamu mengikuti malah dan tata cara jejak langkah agama mereka. Allah tidak mengatakan sampai kita masuk ke dalam kepada agama mereka, bahkan kita mengikut tata cara mereka sahaja, mereka sudah bergembira, mereka sudah reda. Subhanallah. Seharusnya kita meredakan Allah, bukan meredakan mereka, orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wastaghfirullaha li wa lakum wa risailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nashkuruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli rasulin arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq. Amma ba'du. Faya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribul mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Allahumma anzilil rahmataka was sakinata was salamata wal afiyata 'alal mu'minina wal mu'minat. Allahumma ij'al baladana wa sa'ira biladil muslimin tayyibatan aminatan mutmainnatan rakhiyah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma a'izal islam wal muslimin wa azil syirka wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad din.
اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر.